Góðan daginn. Velkomin aftur í Bakari Svakari með Matta. Í dag ætla ég að kenna ykkur hvernig maður bakar hjónabandssælu. Hjónabandssæla er íslensk rabarbarkaka sem er mjög góð. Og þessu uppskrift mun vera frá einhverju vinkonu mömmu minni. Ég er ekki alveg viss hver. Fyrir þessu uppskrift munum við þurfa haframjöl, hveiti, sykur, matarsóda og lyftiduft, smjör og 1 egg. Og svo þetta skál og blandara. Svo áður en þið bakið þá þurfið að geyma eggið í heitu vatni út af því að eggið þarf að vera á stofuhita fyrir uppskriftina. Ef eggið er of heitt þá megið ekki kæra okkur. Núna getum við byrjað að baka og þá ætlum við að taka skálina og fyrsta sem við ætlum að setja í er 220 gram af hveitinu. Það er mjög mikilvægt fyrir uppskriftina að nota einhverja múmínskál. Núna þurfum við haframjöl og þá ætlum ég að taka þessa hér haframjólk og ég ætla að breyta henni í hafra. Svona, núna setjum við 120 gram af haframjöli í skáluna. Eins og þið sjáuð, það er mjög fallegt veður úti. Ég vil bara minna á það að eftir 2 daga er komin apríl þegar ég tek þetta upp. Núna að setja 150 gram af sykri. Þessi sykur sem ég nota er danskur sykur. Segðu hæ. Hej, jeg er sød. Brug så meget af mig, som du vil. Ok. Næst kemur smjörið og út því að mér finnst það svo ógeðslegt þá ætla ég að láta Marius koma með það. Nei Marius, þetta er banani. Þú getur verið heimskur stundum. Ég ætla samt að geyma hann. En komdu nú með smjörið, takk fyrir. Takk fyrir Marius. Það er þá 180 gram af smjöri sem á líka að vera við stofuhita. Næst munum þurfa matarsóda og lyftiduft og getur einhver kommentað hvað munurinn á þeim er. Við munum þurfa 3-4 teskeiðar af matarsóda og lyftidufti. Búp. Þá getum við tekið eggið úr vatninu. Þetta er heitt. Já, og svo bara klakja það og setja það í. Núna er öll hráefnin komin í. Þá getum við náð í þunga blandarann og byrja að blanda. Fyrir þetta ætlum við að blanda lauslega og nota K-formið. Ég hefði samt fyrir ekki að vilja nota M-formið því að M er besti staður. Ég ætla þeim er ekki að nota blandalagið svo þið þurfið bara að hlusta á bakgrunnstónlistina. Það sem gerist hjá okkur var að smjörið var ekki orðið nóg heitt svo að þá þurftum við að brjóta það niður í minni bita. Það virkaði bara nokkuð vel. Núna skulum við taka smá málapásu. Er þetta ekki svolítið notalegt lag? Þetta er mjög skemmtilegt. En ég er bara einilega að vona að Nintendo mun ekki kæra mig fyrir þetta. Núna er sirka 1 mínúta liðin og þetta á að vera í svona klumpum. Það næsta sem við erum að gera er að ná einhvers konar form, helst ekki plastform eins og ég gerði, og taka smjör og smyrja botninn. Þetta veldur til þess að kakan festist ekki við formið það vel. Það viljum við. Það er líka gott að nota pappír fyrir þetta. Þegar það er tilbúið, þá ætlum við að taka klump af deiginu, kannski svona helming, og bara byrja á botninum. Núna á sem sagt að stappa deiginu á botninum svo það verði jafnt yfir allt. Svo má reyna að setja það á kantana svo að það fara aðeins yfir. Má ég segja þið brandara? Keyptir standara. Núna erum við búin með botninn og þá ætlum við að fara í sultuhorn mömmu og búa til rabarbarsultuna. Uppskriftin segir að við höfum notað 1 krukku af rabarbarsultu. Þá má ná í pott og hella sultunni í út þegar við ætlum að sjóða hana. Þá byrja ég að sjóða hana á háum hita þangað til hún byrjar að krauma og búbla. Mamma mín segir að ef maður ofhitar hana þá bragðast sultan eins og hestaskítur, svo ekki gera það. Á meðan það er í gangi þá getið þið sett ofninn í gang á 190 gráðu blástur. Núna ætlar mamma að koma með sultuna. Það er gott að dreifa svo jafnt og þetta hér verður það sem gerir kökuna góða. Nú skulum við aðeins taka þetta frá og því að næsta sem við erum að fara að gera með deigið er að setja svona 80 gram af sykri og þetta mun gera efsta partinn crunchy.
og næst skulið síðan blanda deiginu saman við sykurinn og myljan ofan í skálina. Þetta dreifum við yfir sultuna og þá verður þetta efsti parturinn. Hérna var svona smá misttækifæri að gera þetta eins og Salt Bay þegar ég var að dreifa þessu yfir. En það er ekki eins og lett og hérna er líka mjög mikilvægt að hafa þetta jafnt yfir eins og ég er með þetta. Ég gerði nefnilega smá villu í byrjuninni með því að velja plastform í staðinn fyrir stál, en þá þurfum við bara að setja þetta ofan á þetta, en þið getur bara sleppt þessu, ef þið gerði ekki sömu mistök. Heyrðið í fuglunum? Þetta var Kiwi og Tása. Allavega, núna á að hafa þetta í 25 mínútur eða eftir því sem litinu segir. Á meðan við bíðum eftir ofninum, þá getum við tekið eina stutta spurningakeppni. Það mun koma vídeó og svo mun spyrja hvað gerist næst. Vetrarfrí, það er komið vetrarfrí. Hver mætti fyrstur í vetrarfrí músíkvídeóinu? Var það A. Marius, B. Máni, C. Charles eða D. Bolli? Þið hafið svona 3 sekúndur. Vetrarfrí, Það var hann, Bolli. það er komið vetrarfrí. Eftir 10 mínútur leit kakan út svona. Þetta lítur nú bara nokkuð vel út. Núna er ofnin búinn og kakan er tilbúinn. Hún á að vera alveg gullituð eins og hérna. Hún lítur nú mjög vel út, en það má ekki byrja að borða hana strax. Hún er nefnilega mjög heit, alveg eins og mamma þín. Ef maður reynir að færa hann eitthvað núna, þá gæti hún brotnaði sundur, svo að við ætlum að setja hana annarkvort út eða inn í ísskáp, svo hún kólni. Núna er hún öll köld, þá ætla ég að setja hana á fínasta diskinn í heiminum. Let's open up this bad boy. Afsakið fyrir þetta. Núna er kakan tilbúin þegar ég gera hvað sem við viljum með hana. Þetta er pálsasneið. Gaur, þetta er onkur. Til að athuga hvort að hjónabandssælan sé góð, þá ætlar vondi tvíburinn minn sem heitir Gettias að dæma hana. Ég skal smakka. Áferðin er góð. Ég skal fá mér annan bita. Þessi kaka er bara mjög góð. Bragðið er gott og áferðin er bara mjög fín. Þetta er eiginlega fyrsta sinn í langa tíma sem ég hef verið glaður. Takk fyrir þetta. Hún fannst kakan góð. Vonandi getum við orðið vinur aftur. Takk fyrir að horfa á vídeóið mitt. Mér finnst mjög skemmtilegt að búa til hjónabandssæluna og vonandi prófið þið líka uppskriftina. Bless bless!